Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, January 20 ya shani sawk tam da lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat masat dap ba masat 5 dap dung ginra, Ga Hkyeng Bum ginwang, Mali Hka Sina Hkran, kata lahta, Mu Tali mare grup yin kaw January 20 ya jahpawt, hkying 9 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat poi matup manoi byin nga ai re. Dai ginra hta January 18 ya shani kawn, hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte gasat poi shani shagu ngu na matup manoi byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni gaw jet nbungli hte Mu Tali mare kata hkan bawm wa jahkrat bun ai lam ni galaw ai majaw, mung masha ni hkra hkala si sum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni byin hkrum nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn, gasat poi byin ai shara sha n-ga mung masha ni nga ai mare kata hkan du hkra, bawm jahkrat ai lam, laknak hte gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung mare masha hkra hkala si sum ai grau law wa ai hte, asak shim lam a matu hkrit tsang ra ai madang du nga ai re hpe chye lu ai. KIA masat 3 dap ba ginra hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt nga ding yang re majaw, KIA hpyen hpung ni hte ndai laman gasat poi jahkring hkring byin ai lam ni nga ai sha n-ga, ya aten du hkra hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Myen mungdan shara shagu hta hkrun lam hkawm mawdaw ni hpe n dara ai hku na gumhpraw hta sha nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mungdan daru magam ahkang ya zing madu la kau ai hpang kaw nna, mungdan shara shagu kaw Myen hpyen gumshem dap ni shanhte kam ai hku shagit manu ni hpe hpyi sha nga ai re, Myitkyina Mali Hka mahkrai shagit ni hta mung, mawdaw sangge laisin jep ai ga baw hte gumhpraw hpyi ai lam, gumhpraw n jaw yang, mawdaw sangge rim zing ai lam ni nga ai re hpe Myitkyina ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai ten hta gun rai htaw mawdaw, hkrun lam hkawm masha htaw mawdaw ni hpe Myen hpyen gumshem dap shagit kawn, kyat 2000, 3000 jaw ra ai rai tim, ya aten shagit langai mi hta kyat 3000, 5000 lapran jaw yang she hkawm sa mai ai re nga nna mawdaw kau ai masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni sha n-ga, Pyithu Sit hte Necha Sau pawng hpawm dap ni mung, hkrun lam hkawm mung masha ni hte hkrun lam hkawm mawdaw ni hpe n dara ai hku nna gumhpraw hta sha nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai.